Salman beuet sampai habéh umu teungku. Dia kan, awak habéh umu tanyoe. Hai meunoe hana tabeuet kali ka maté tu. Teungku, geusihat, geusihat, geuseumeubeuet soe laén. Dia tan hana lé. Bak geujak intat na. Bak geujak intat na geuteupeue teungku. Até woe geuteupeue teungku ho ka sigam jih hana meuho lé. Nyan bèk meunan di tanyoe nyang keu peureulèe malam nyoe kan perpisahan. Nyoe buat juara-juara. Hidayah-hidayah ka siapkan. Bèk hana teupeue deuh jih na 50 droe, ataupun 200 droe santri lam dayah geutanyoe nyoe. Ya, Fanun ini. Tapi Jufari ka teupeue gadôh droe-droe na lagèe idin, bèk meunan. Beuna teuja, beuna saleuem, teuwoe beuna saleuem. Meu'ah teupeu lom. Salman meunan. Ya, hana habéh umu teungku hana geuwéh. Ka keuh, keubeutulan meuninggai teungku nyan. Nyang paleng malém lam agama Nasrani. Salman cukup jai beulanja. Keupeue beulanja gurèe hana lé, neutamah ileumèe. Ileumèe han sép, sép han sép. Man alima annahu qad alima faqad jahila, dalam kitab. Soe nyang geukira droe ka malém, nyan ka jahil. Ha, malém-malém ileumèe, lagèe kulét buah di dapur sabe na. Ya, habéh-habéh ileumèe. Ya, memang dah teupeue droe lôn hana malém. Nyan nyang malém. Hai, meuhan dah teupeue hana malém, dah beuet lam, kan? Jadi, ka keuh, Salman cukup jai beulanja, cukup jai atra kaméng na, leumo na, keubeue na, kibaih na, ka lagèe sibeureuinggit na. Keunan sibeureuinggit, na manok lôn, na iték, na kaméng, na nyoe na, dumpeue na. Ya, hai, abah sibeureuinggit, abah bèk biseng tadeungoe kan. Salman meunan cit dumpeue na. Sabab gara-gara kaya gurèe, ka kaya gobnyan. Rupari nyang hana gurèe, untuk mata mah ileumèe. Sabab gurèe nyang ka maté, ka meuninggai. Rupari trok-trok kabilah, saboh rombongan nanggroe Arab. Trok keunan geutanyong di Salman, "Min aina antum?" Pat teuka gata? "Oh, kamoe di nanggroe Arab." Meunyo meunan kan, neuba lôn nanggroe droeneuh. Neuba lôn nanggroe droeneuh. Hana kamoe teurimong. Meunyo kon tabi ubena atra gata kamoe. Iteupeue Salman nyan ureueng kaya. Sidroe murit nyang kaya. Cok, peue nyang peureulèe cok mandum. Peue unta, peue leumo, peue keubiri, kibaih, cok mandum. Peunteng droen taba nanggroe gata, nanggroe Arab. Rupari icok tu, ubena atra Salman icok. Icok gratis. Ka ibloe, icok. Iba teuk keudeh nanggroe Arab. Ngon trok keudeh, hai ka ibu keu mayah, hai adék-adék lôn santri-santriwati. Ipeubloe bak Salman. Ipeubloe bak Salman. Keu Yahudi Bani Quraidah. Oleh Yahudi Bani Quraidah, ipeubloe lom keu Yahudi Bani Nadir. Yahudi Bani Nadir, Yahudi Madinah. Nyan ban kalon Salman, hai keu ibu, hai adék-adék lôn, abang-abang lôn. Hah? Hai bina beuet ka reuta abang lôn, lôn ka umu nyoe 76 thon. Adak muka tuha teuh tengok beuet. Aneuk miet cit kira, aneuk miet beuet. Hah? Ilôn na rakan sidroe kan. Ah, ban. Hai geubeuet bak lôn tanyong, ka tuha. Daerah Simpang Lhèe, Gampông Muda. Daerah Gampông Baki, Kecamatan Simpang Lhèe, Pidie, ya. Hai Pidie hana jaya keumudian. Eh? Ya, jadi, ka tuha geujak beuet. Watèe lôn jak seumeubeuet keunan u kecamatan nyan ataupun bak kemukiman nyan, jak beuet. Ya, ma geupeugah meunoe. Nyoe lôn aneuk miet cit, aneuk miet beuet. Umu ka 70 thon watèe nyan. Tapi aneuk miet peugah droe, aneuk miet beuet. Nah, nyan keuh jih bunoe lôn, lôn kheun sikira. Adék-adék lôn, abang-abang lôn kadang. Peue abang-abang lôn? Kadang geutanyoe, ya, ban, taneuk jak mita gurèe, ya. Habéh pun habéh, hana geubloe. Hana geulakèe bloe lé gurèe. Paléng-paléng kan meunyo gurèe nyan kadang ureueng meu, ureueng tani, lagèe lôn kadang lôn peugah keunoe, "Wa ana ghairu min ahli nasihin." Kadang lôn baca bunoe, lôn kon salah sidroe ureueng ahli memberi nasihat. Peue cit lôn nyang beutôi? Walakinni ahadum minal harisin. Tapi lôn nyoe salah sidroe ureuëng meugoe, ureuëng meu. Bak ilôn gohlom di abeuet phon lôn meu. Cuma awak langai tu atau ureuëng chik meu. Ya, bak teurateng tadi kan. Ya, kemudian, entuk Samat Langa, bak teumpat beuet lôn geujok tanoh lé Abon. Leumo jih. Nyang geutugaih jak seumeubeuet keu daerah Peudaya Padandi, 15 thon seumeubeuet jih. Leumo jih. Lheueh nyan thon 87 lôn lakée idin bak Abon taruah nyan, seumeubeuet dayah di gampông. Geudin. Trok gampông leumo cit. Pajan dah, dabek nyoe hana ék, ék lôn lé. Jadi meunyoe meunan lôn nyoe salah sidroe ureuëng meugoe. Cuman kata-kata ingat, lôn sidroe ureuëng meugoe, lôn bi doa saboh. Doa meutani. Meurumpok dalam saboh kitab, kitab nyan ka tuwoe lôn. Yan. Geutanyoe Até taseumula, peue taneuk tuha dan muda, tabaca sikarét ayat keu beureukat, surat lam surat Al-Waqiah. "Afara'aitum ma tahrusun, a antum tazra'unahu am nahnu zari'un?" Nyang geutanyong lé Allah. Na gata pike neupeugah lé Allah, nyang gata meugoe nyan, peue gata peutimoh tanaman nyan peue lôn? Nahnu karamai Tuhan, peue lôn na, takzim, ya, muazzam. Peue gata peue lôn? Geutanyoe seulaku mukmin tajaweueb. Nyan, jadi hana lam Quran jaweueb nyan. Iban jih tatamah. Bal Allahu zari'. Allah tanyong, "Peue gata peue kamoe?" Tajaweueb lé geutanyoe teuh, "Tapi Allah lah nyang meudurung, nyang peutimoh tanaman." Jadi meurumpok dua sakin, bal ngon Allah. Meukaedah meurumpok dua sakin, baréh, sakin peurtama taboh baréh u yup. Meunyoe bunoe bal, tabacakan bali. Balillahu zari'. Tetapi Allah nyang, ya, meudurung. Nyan barô tameudoa. Allahumma rzuqna thamarah. Ya Allah, Tuhanku, neubi rezeki kamoe buah, buahnya tanaman kamoe nyan. Nyan buah meunyoe tanaman peureulée boh, boh amplam, boh padi, padi, kan? Meunyoe rumput, keupeue boh rumput? Jadi makna munasabat samarah nyan kasilan. Artinya, Allahumma rzuqna thamarah. Ya Allah, neubi keupada kamoe kasilan tanaman nyoe. Peue ôn, peue boh teuseurah. Lheueh nyan, wal akhé jih, waj'alna wadfa' anna dararah. Neutulak nibak tanaman kamoe nyoe keumudaratan. Bak turah tapula padé bék pajoh lé hama lé bana, bék tikoh. Pula bak di mamplam bék pajoh lé tupée, bék jaroe lé lutông. Ha, ngon nyan barô akhé. Waj'alna li ni'amika minasy syakirin. Neupeujeuet kamoe, ya Tuhanku, bagi segala nikmat Droeneuh. Masuk syukur kepada Droeneuh. Paleng kureueng até ka na padé meuteukatôk jakeuet. Bék adak hana teumeuseukah sunat jakeuet bék tuwoe. Nyan syukur nikmat Allah. Nyan meurumpok dalam saboh kitab. Jadi, asai ka na lam kitab, lôn tanyong bak Abu Tumin, jeuet ijazah keu gob. Nyang meunan, nyan doa nyan, kalau ijazah keu droeneuh keu ibu keu ayah, kan teurimong? Nyan baca-baca beutôi. Ilôn sibeulom tani hana sia-sia. Na saboh thon kan? Ha, lheueh tani blang lôn. Rupari khueng. Igoe ka ikhlas peugah-peugah. Hana jadeh lé. Lôn lakée keu lôn. Padé ka na lam umong. Igoe ka ikhlas peugah hana jadeh itong lé. Ilôn jak mita peureunjong, lôn peugah. Teugucak tanoh. Jeuet keu hana jeuet padé itong nyan. Lara-lara dua geubri ujeuen lé Allah. Jeuet keu bijéh ureueng laén. Hai padé barô, bah. Ya, ban. Buka lagi salom. Jadi, meunyoe meunan, kayue dukung ayah. Salman bunoe sampai abéh umong gurée. Geujak seutôt keu Nabi, ubena icok atra, ubena atra icok, ipeubloe lom bak meutai limée. Tapi aneuk-aneuk geutanyoe hana geupeubloe lé teungku, hai kaum ibu, kaum ayah. Paleng-paleng meunyoe na geumeu nyang lagée lôn peugah bunoe, uroe-uroe Lahat geubantu droe siat. Geutanyong bak namiet, "Hai namiet, singoh uroe Minggu na sikula?" "Hana, Teungku." "Man teuh bantu lôn?" "Jeuet." Ya, meukeue jak ceumacah siat. Sabab di ureueng laén kan hana wé-wé, beungoh duit. Asa uroe, olo-olo nampat. Tanoh, ada hana 2 paja pijik gob. Dupi tanoh. Hai wé-wé cacah-cacah inan. Mai teungku, meuikat bak balée. Poh 10 ka lheueh teubiet. Maka roh tanoh. Nyan, geuyue bantu tiep-tiep tiga. Iman ladôm. Tewa namiet rumoh teulat iwoe bacut ka deuh. Pane kawoe, pakon teulat that gam roh. Ataupun dara, pi ceumacah teungku. Oh, teungku nyan peugah-peugah droe kulée balang, rudi siat. Hai rudi ka geurija pasai cuma tahu lé balang. Nyoe daerah kamoe ideh Pidie ka iba blang putéh. Peugah kapai teubang hai tu Jepang lé Belanda deh. Nyan ban. Itu deh, tewa ka raya pruet. Ié beururu inan. Heh? Nyan. Jadi teungku, padahai pane na teungku deungon sukarela. Sukarela nyan aneuk miet jak bantu gurée, ladôm bak ureueng chik nyang jeuet. Naudzubillah. Hana le kayue dong keubaya. Hana le na tajak intat bri samé seuka sikilo. Hana le sikilo seuka nyan. Muthot geubuet aneuk tanyoe. Nyan jan péng minyeuk tajok, walah teungku kadang na beulanja geuboh nyan. Isimak bak-bak rueng gob. Kitab tan tabloe. Nyang na tateupeue deuh teungku. Peue teungku? Aneuk lôn jak keunoe lagée jak meunan iwoe. Hai peue lagée hai jak lagée jak meunan iwoe? Kitab tan tabloe. Hah? Bék meunan, peue-peue nyang butuhi syarat untuk mita iéleumé. Bul khatem nyang lam kitab, beuna beulanja. Nyan, bantu. Peue keu minyeuk, keu rekening listrik, bloe kitab. Nyan baru sempurna mita iéleumé. Jadi, i Salman ka trok di kayu peubloe. Hana geumeudawa. Keubeutulan, ngon trok keuneuk Madinah ka geupeuet-peuet keureuma, hai keu kayu bloe lé gob. Hah? Teungoh geupeuet-peuet keureuma, iwoe aneuk po kubon nyan. Iteunak ureueng gampông jih. Peue dikheun? Aneuk keumuen ureueng po kubon nyan Yahudi nyan, aneuk keumuen jih. La'anallahu Bani Qailah. Beugeulaknat lé Allah Bani Qailah. Ureueng Madinah keuturonan Bani Qailah, ka ruan di Qailah. Pat na aneuk muda teuka sidroe lam padang pasir, ijak puja-puja lé bak geutanyoe. Padahai Nabi geuhijrah dari Makkah Madinah, ka meulalui nyang ceulah-ceulah keunoe Makkah. Até trok keunan geusambot di ureueng Madinah, teubiet cit putéh tuha muda. Peue geubaca? "Tala'al badru 'alaina min saniyatil wada'i, wajaba syukru 'alaina ma da'a lillahi da'i." Ka teuka buleuen, geuseurupa Nabi lagée buleuen. Nyang meunan ka meuraba-raba seupôt buta, jadi buleuen beungeuh. Meunan keuh ureueng Madinah seunang that até di trok Nabi u nanggroe geuh. Wajéb bersyukur pada ka ceulah-ceulah keunoe Makkah. Wajéb bersyukur kepada kamoe selaku ahli Madinah, selama Nabi nyan berdakwah, seunang até ureueng Madinah. Nyan, di aneuk keumuen po keubon nyan jak theueb ureueng gampông. Tapi di Salman nyan keuh nyang geupreh. Trok atra ubena atra icok ipulueng ka beulaga nyan keuh nyang geupreh. Geurab hana geutron cok keuruma. Geucok keuruma saboh umpang kreh kroh. Geujak teuk bak Nabi. Trok keunoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lôn deungoe droeneuh beujamé ka teuka nanggroe kamoe nyoe pat bak lôn na bacut seudeukah. Kalon lé Salman, lé Salman. Na geupajoh? Hana geupajoh Nabi. Geucok na. Geucok geuyue sahabat. Hana geupajoh. Hadza alamatun. Nyoe ilôn meurôh na, kana saboh alamat. Galom seb dua treuk alamat geupeugah lé gurée. Ya, nyan keuh ban. Di Salman hana beuleungkap bina alamat. Nyoe hana alamat sagai dawa, kan? Keunan lagée beureukat lé pandai-pandai nyang bulu di Jawa peugah droe Nabi nyoe bak geutanyoe. Hah? Tukul gura teubiet bak geutanyoe lah ureueng dawa droe Nabi. Hana Nabi, ngeuleuh Nabi Muhammad lé. Khataman nubuwah. Peunutôp Nabi. Teutempé adak baca, adak baca surat. Nyan. Khatam nyan teutempé. Ya, bang lé segala tuléh gaga depu baru cap ngon teken. Nyang keuh, nah, hana Nabi lé Nabi Muhammad. Jadi, kana saboh tanda Salman. Ngeuleuh nyan uroe laén, tawoe lom Nabi ka trok kota Madinah. Geucok lom saboh umpang kreh kroh teuk boh keuruma. Hai bi dak po lampôh, upah jai keuruma geupeu, man saboh umpang kreh kroh hana weueh. Geuba lom keu Nabi. Trok udeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi lôn deungoe droen ureueng jamé ka teuka, ka trok nanggroe kamoe nyoe pat. Hadhihi hidayah, la sadaqah. Nyoe pat bak lôn na hidayah, kon seudeukah. Ka doi Saleuman. Rupari geucok Nabi geupajoh. Na geupajoh, peugah geujok sahabat nyan dua, pih na geupajoh. Hadza, nyoe ka dua alamat ilôn. Ka dua alamat nyoe nyan Nabi, tapi pih apreh saboh treuk. Peue saboh treuk? Cak na ka tamah teubuah bak antara bahu. Badi saboh uroe Nabi ka seutôt janazah. Nabi ka seutôt janazah, dan na ureueng meuninggai. Ka lagèe tanyoe sa meugok maté peue kira. Bèk meunan. Padahai Nabi, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh na bagi gata pada pribadi Rasulullah urutan nyang baik. Jadi bak geuseutôt janazah Nabi geujak Salmai likot. Jak Salmai likot. Nabi na batasan. Kalau Salmai likot, ho nyang geujak geuseutôt. Nyan Salman na peue peureulèe kalau bak lôn. Jadi geupura-pura ugob droe Nabi, geutuek bajèe. Pura geutuek bajèe, geupot-pot droe ka deuh. Ka deuh ka tamah teubuah bak antara bahu Nabi. Mata kalon ka tamah teubuah bak bahu Nabi, geutajo Salman geukeupueb. Geukeupueb nyan ngon babah geuh nyan ka tamah teubuah. Dan geulakèe langsong geutamong Islam bak jaroe Nabi. Langsong geutamong Islam bak jaroe Nabi. Sehingga akhé jih Salman jeuet keu ahli bait Nabi. Salman minna ahlul bait, sabda Nabi. Salman dari bak lôn nyoe, daripada lôn nyoe ahli bait lôn nyoe. Ureueng jeuet teubiet tamong rumoh. Jadi, sebagai kesimpulan jih, Salman phon agama Majusi. Nyang keudua, geutamong agama Nasrani. Nyang keulhèe, langsong geutamong Islam bak jaroe Nabi. Nyan, kan ka meuteugèt meuduri. Nyan barô tapeugah peue nyang geudeungoe Salman bak Nabi. Ya, ban. Pih sang soe deungoe di nyan bak Nabi? Salman. Peue isi nyang geudeungoe lé Salman bak Nabi? Geudeungoe lé Salman Nabi geutanyoe geuba khutubah bak akhé buleuen Syakban. Saboh Jumaat akhé buleuen Syakban geuba khutubah. Peue isi khutubah Nabi? Nyoe keuleubehan buleuen Ramadhan. Untuk menyambut buleuen Ramadhan tanyoe, peunoh ayat kali. Nyoe hadis, saboh mantong hadis, hadis geudeungoe Salman bak Nabi. Ayuhan nas, qad adallakum syahrun azim, syahrun mubarak. Hai manusia, ya, sabda Nabi bak khutubah, ka beureunawong, ka jak meurui keupada gata buleuen nyang paleng rayeuk, buleuen nyang beureukat. Buleuen rayeuk, mana rayeuk? Keu raya itée teubiet ubé tabak, laén ubé mangkong, buleuen laén kan. Adak sabé cit itée teubiet ngon buleuen laén darajat. Lagée trok ureueng rayeuk na. Uma ka trok ureueng rayeuk. Bak dayah geutanyoe Ikhwanul Muslimin. Eh, peue nan? Oh, beutôi. Ikhwanul Muslimin. Kamoe beuklam trok bak dayah kamoe Ikhwanul Muslimin. Bapak kamoe. Bapak kepala dinas. Ya, trok rayeuk. Hai, ka jeuet keu kepala dinas ka rayeuk, pada tengok lé kepala hana peue-peue jeuet lom. Hah? Padahai gobnyan badan raya geutanyoe. Bèk pikir uma sang gobnyan badan ubé guni. Kon. Keupeue nyan badan ubé guni? Eh, dapat guni saboh, hai ka guni soh, guni pineung ka maso. Eh. Tapi kadang meuwaki keuchik ka lôn jeuet gampông. Rayeuk. Rayeuk, bapak beula dinas. Ya, nyan contoh lôn peugah. Bandingan. Jadi ka trok bukan Nabi buleuen rayeuk. Rayeuk derajat di Allah. Hai pang buleuen-buleuen meunoe lagée hadis laén. Buleuen nyang paleng beureukat. Pakriban beureukat? Mana beureukat lé keubaikan. Fihi lailatun khairun min alfi syahrin. Bak buleuen nyan dipeugah Nabi na saboh malam leubeh gét bak 1000 buleuen. Untuk Lailatul Qadar. Hana buleuen laén. Ya, teuma peue nyang penting lom? Wa huwa syahrun awwaluhu rahmah. Buleuen Ramadhan buleuen awai jih rahmat Allah. Wa awsatuhu maghfirah. Bak pertengahan buleuen ampunan teuh bak Allah. Wa akhiruhu itqu raqabah minan nar. Até akhé buleuen merdeka takue apui neuraka. Adak keu meurika teungku badan-badan glah. Leubeh kaméng, asai ka glah teungku badan-badan ija, ija ngon glah. Nyang keumeunan tanyoe. Adak ka buleuen Ramadhan nyan ban keubaikan bagi tanyoe. Awai buleuen rahmat Allah, peuteungoh buleuen ampunan nibak Allah, akhé buleuen meurika teungku nibak nuraka. Wa huwa syahru sabar wa syahrul muwasah. Buleuen Ramadhan, buleuen saba, buleuen Nabi, buleuen tulông-meunulông. Man buleuen laén hana payah saba. Hai saba cit, tapi leubeh-leubeh buleuen Ramadhan. Sabab buleuen Ramadhan hai ka buka bayah buleuen ureuëng teubeungéh-beungéh, teumohok-mohok. Deuk kan? Nyang ureuëng deuk kan saban ngon ureuëng troh. Ha, nyang keuji tengok hai keu ibu, buleuen Ramadhan ka na buet namiet pandai lé geuh. Deuk geuh. Peue lé hana mé, hana ka rôh teumpat sigoe. Meunyoe na geutampa-tampa droe, sigoe geutampa, sigoe geutampa teubeh. Subhanallah. Geutampa lom, alhamdulillah. Nam geutampa beutôi la haula keudeh. Sang han geutampa lé. Peue keu ureuëng Islam nyan babah meutasbeh geutampa? Eh? Ha, nyang keumeunan. Gai kamoe meunan cit. Oleh peue droeneuh kadang-kadang rab-rab phang teungku neurhom di kamoe. Di kamoe pih han meuthai, bèk beutôi nyan ka bayah. Pih surot nyoe. Nyang takalon ureuëng inong ka maju, surot nyoe. Ngat tateumé.